Ibá RNC News. Aijja 24 tarík August 2014 roibaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surki. 40 Mog fathir dorhós Boicó Munji U Than Singor hásé. Arkanor Rakhine Rimori Partyr news. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Borma hókumotor bútore 114 koum asé dé éçe bútor uggúa koum Mog hoiyóre asé, zibá Arkanor mazé musúlmanor fúañti táke. Ab e Mog ókkolor bútore 40 party asé. E 40 party beggúne miliyóre e macor ahérir mazé ekkán dorhásto gorédde Bormar decór raza zibá niki U Than Sing asé, Than Singor hásé. Ab dorhásto yíanor mazé leká óibo dé, Arkanor bútore ze musúlman niki asé, éçe bútore zattú niki Borma hókumotor torfóttu diya giyé dé endilla fothu, morotfuaindólla háli rong ar maiyafuaindólla gulabi rongor ze fothu niki hókumote dil, íin zodi asé dé óile, yáto góror insarang ziín niki asé, insarang zodi asé dé óile, hítararé nizor nizor zagat diya zouk. Ar zetaráttu niki endilla Borma hókumote diyé dé honó kisímor sobut nái, manúic íinoré Rakhain Beinor baáre oinno honókkan zagar mazé taráre zaga diya zouk. Dusára nomboror hotá óilde, Bormar decór bútore Mog ókkolor uggúa news asé. E news íbar nam óilde Rakhine Rimori Party News. E news íba óilde hás gorí Arkanoré azadi loibar cómot zará hissá loil manúic íinor news. Ab íinor mazé lekédde, 1982or kanun mutabek tahakik gorón sára musúlman ókkolóre nizor nizor zagat di zaibo hoódde e hotagán Arkanor bútore hodún Rakhain Thainanza asé dé hítarattú yían nafosón lager. Ar hítara hoódde añáráttu jinís yían buzónot nuaiyér. 1982or kanun mutabek sáiggorí baade zará thíki, taráre ná nizor nizor zagat doon accíl. Goto háftar mazé Briticor embasir sofir Mistar Andrew zibá niki asé, íba Aikka, Poktu ar Mebungor beggúla sair gorí saiyé. Baás maincóttu kissú hotábattári baás maincór loi hoó hoiyé. Yárbaade híbaye UN or mazé ekkán hagos foóñsar de. E hagos yían óilde BBC reportar ókkole híballoi zedún suala sali goijjíl, ér sual juabor ekkán hagos UN or mazé híbaye tulér. Ze hagosor mazé niki ei Mistar Andrew ye hoódde, Arkan hoódde yían Bormar decór bútore sobse kimoti zaga óilde Arkan hoódde yían. Ze Arkanottú honó uggúa manúic zodi ki baár mulukot doriyar lainot sófor goittó saádde óile, bicí ekkán lamba zaga fa, ziyán loi baár mulukot sófor goittó bicí asan. Héndilla oinno duniyair mazé oinno muluk ókkole bicí hom faiyé, doriyar lainor baár mulukor esport emport gorí fare dé héndilla zaga, ziyán niki Bormaye faiyé, oinno dece bicí hom faiyé. Yar baujudiyó Bormar bútore Arkan hoódde yían eto gorib kiyólla? Borma hókumotor bútore thaine prenor 14 wán asé. 14 wánor bútore becá becí kimoti zaga óilde Arkan, kintu becá becí gorib roiyé dé yó ehón Arkan. Wajá ki? Mistar Andrew hoódde, Bormar dec ehón azad óiye dé 66 bosóror. 66 bosóror bútore sóbaye Arkan hoódde yían bicí towang gorón accíl, kintu bicí gorib táigiyói. Wajá óilde, sóbaye Arkanor mazé dui kisímma manúic bicí issá zindigi goré. Uggúa óilde ki musólman, ar uggúa óilde ki gair muslim kafer. Ab hítara duní zonor dormiyanor mazé Borma hókumote uggúa hásotor gas lagaiyé. Ze hásotor gas íbattú hoódde duwá dheila asé. Uggúa hásot óilde koumi hásot, ar uggúa hásot óilde mazahábi hásot. Ei dunúa hásotor zoriya sóbaye Arkan hoódde jinís yían honódin torkir mazé foóñsi nofaribóu. Yárbaade aró hoódde, sóbaye Arkan yían gorib ónor zoriya ei Arkanor manúic ókkol musólman ar gair muslim oinno dec ókkolor mazé mojburir zoriya híjorot gorí giyé dé bicí manúic ókkol asé. Aró e hotá hoiyé dé, Arkanot táke dé Rohingya musólman ziín niki asé inoré aijja etó bosór foijjonto tará nizor hókkun nóde. Arkan hoódde yían otódin foijjonto hoódde torki ói nofaribóu, zetodin foijjonto Rohingya musólmanor hók Tarár hók taráre furafuri no de. Etodin foijjonto ei Rakhine Free hoódde jinis en honódin kamiyab ói no faribó, torki ói no faribó. Héndilla hoiré ekkán hagos UN or mazé pec goijjé Bortaniyar embasi sofir zibá niki Mistar Andrew asé íba.